Iprasa kok borok senelo jotono lamsago. Tini sarik ni kok tama poreo ang kasang tiprasa. Tini ni kok tama bubag rokungka. Meni saldok salni hordi boni damsa ba minito Pakistani siduro choporop jakha. Oros hatai klayo yagul khilke yagul sujaknai a kok nangai na phaika. Tabo kok tama sukroboi. Barat Haktor ni Pohelgaon amsayo Pakistan Haktor ni themrang rok nuisidok lukurok no butharman no tuyui sini Barat Haktor bo haino asugui tongliya yagul suke yagul khiljaknai omo haino kok kasawi phaika hayung ganangoi. Tabu kisa lena grama norok nai tongo tibrasa kok bro senelo haino hai kok tumao lamsokpiro tabuk hinke 6 aro asuk laika phiaba hayungni lokorok tabuk bo nahar laijak paithago tamung no ngya paithago haino hai kok tuma bubag ro oro satai klayo Pohelgal amsaino rogino Pakistan Haktor bai Barat Haktor sidur akromon khlaimani klaijakha haike hayung ganangai tabuk wana laijak tai nahar laijak paithago tamung no ngya Haidike seng nailayane oboni dal bidal mampliro.